Puthot Jirikindeng ME School lothanbang Purna Bahadur Chetri School a-compound arlo quarter along dokok aphi ta duty kachedamde achiklo chiklo aputhak lamki keklem. Education Department atum ta methang asai cheklemkle puke daksi thekdaklo. Karbi Anglong Autonomous Council pen quality education kevanji pu kobor-i apor ahut penang an keche aso lothanbang atum bangso quality education adim achiklo bainong le long tame pura quality education ke langplotsi theklong. Athe council pen lapuson atum aphan non pu-an ta action amatsi enhaihe. Lahenlo council education department atum ta methang asai akam cheklemkle puke ladaksi angthek klangdaklo. Sonsi pu Amreng constituency arlo Socheng Education Block kaparlo Jirikindeng ME School along thanbang Purno Bahadur Chetri school duty kachedamde achiklo chiklo duty chedamde. Damchit ahut pusitame lomso question answer pikangpo vangjui titi, thang explanation ave titi pusi hadak charlibom osomar atum pen nangpachinidun. Class 8 charlibom osomar atum pusitame ko kho lapen o a kethekthesi ke-onglang. Lapen isi manghumeme alamthe abangke Purna Bahadur Chetri ke school compound arlo quarter along dokok aphi ta duty kachedamde achiklo chiklo pusi hadak ME School along headmaster ahin pen pherangke Rensing Teron athengno than teacher pachinidun. Purna Bahadur Chetri. হয়। Class 2 regular অহা নাই বোলে এইটো। হয়, তেখেতে মিছ কৰে, স্কুল মিছ কৰে তেখেতে। কেতিয়াবা এটেণ্ডেঞ্চ দিও কেতিয়াবা গুচি যায় তেনেকে। এনেকে আমি বাৰে বাৰে কৈছো, বহুত দিন কৈছো আমি যে তেনেকেতো নহ'ব, ক্লাছ কৰিব লাগিব পুৰা। আমি যেতিয়া কৰি আছো, আমি ইমান দূৰৰ পৰা আহিও ক্লাছ কৰো। আমাৰ এজন টিচাৰ খেৰণিৰ পৰা গাড়ী লৈ আহি কিনিও ক্লাছ কৰি কিনি তাৰপিছত যায়। তেখেতে ওচৰত থাকে, আহিব লাগে, ডেইলি ক্লাছ কৰিব লাগে as a teacher. কিমান দূৰ আছে, ছাৰ? স্কুল ঘৰৰ পৰা কিমান দূৰ আছে? স্কুল ঘৰৰ পৰা, ইয়াৰ পৰা দেখা যায়, কোৱাৰ্টাৰতে থাকে, ওচৰতে আছে। ইয়াতে পৰা কোৱাৰ্টাৰ আছে, কোৱাৰ্টাৰতে থাকে তেখেতে। সেইকাৰণে বাৰে বাৰে কৰা হৈছে, মেনেজিং কমিটিতো ডিছকাশ্যন কৰা হৈছে যে তেখেতে আহিব লাগে, ডেইলি ক্লাছ কৰিব লাগে। তেখেতকো বহুত বাৰ ৱাৰ্ণিং দিয়া হৈছে, আপুনি আহক, ডিউটি কৰক, আপোনাৰ হেৰি কৰক, ছাবজেক্ট হেৰি কৰক, কোৱা হৈছে বহুত বাৰ। আৰু এতিয়া আপোনালোকে কি ডিচিশ্যন ল'ব? এতিয়া নেক্সট আকৌ কালি মেনেজিং কমিটি মাতিছো, কালি মেনেজিং কমিটি মাতি পেলাই আকৌ এইটো ডিছকাছ কৰি পেলাই তেওঁক ৰিটাৰ্ণ দিম। আগতেও ৰিটাৰ্ণ দিছো, এইবাৰ আকৌ ফাইনেল ৰিটাৰ্ণ দিম তেওঁক। Class 6. Class 6. Nanglitum dak kopi subject lo kaporhe kesung nai te? Science. Science. Hindi kethek ma? Hindi thek. Nang siti. Nanglitum, nangli class 1 si porhe bom? 6. Class 6. Komat amastor lo dak kevang ave nai ke? Lo nangkethan the nai ke? Purno sir. De, kopi subject si enlo? Hindi. Hindi. Nangli Hindi porhe thek ma? Hindi ta nangli men ketok thek ma? Ketok thek. Ko kho porhe thek ma? Ha? Ko kho meklang le pen tok thek. Meklang le porhe thek ma? Thekthe. Nanglitum class 6 along chiklo jongkan lo dak kaporhe tang ke? Chiklo Jana school kecheng pen pini an kon. Kecheng pen pini an nanglitum aphan ko kho nangthan thepin ma? Pi pulo thekthedet ke? Nangthanpik an ma? Class 1 lo? Class 6 de. Nanglitum aphan komat amastor si lo nangkethan thenei lo? Purno sir de. Kopi subject si alangli nang-e lo ta? Hindi. Nanglitum Hindi porhe thek ma? Thekthe de. Ko kho tok thek ma? Meklang le thekthe lang de. Ek dui porhe thek ma? Ko kho Hindi lahai thekthe de. Nanglitum aphan Hindi a-syllabus nangpi ma, syllabus ateng pen nangthan ma? Oh, nangthan. Nangthan the. Class vangver ma nanglitum a-master Purno Chetri class vangver ma? Vangver. Ko-an lesson lo ketang tang nang nangthan tang eh? Ko-an ha? Lesson 8. Lesson 1 pen lesson 8. Okay. Nangthan o de. Nang Hindi nang porhe piji ma asapso? Men Kimson Tokbi. Kimson Tokbi de. Nanglitum aphan kopi subject lo non dak kaporhe kesung nai ke? Hindi. Hindi. Hindi a-master komatlo chini ma? Purno sir. Purno sir. Kopi pulo nangli Hindi thekthedet ke? Hindi nangthan o-e. Nangthan o-edet de. Class vang-o-edet ma nangli? Oh, ahut pen vang mesen. Ena explain plepo, sir putih ya. Asar ahem helo o ma dak pen? Are, are. Konat lo sir? Hala hem. School compound alongsi do bo. Anta school vangveve di? Vang, vang. Ahut pen ahut chot. Rupjili, nang class 1 lo? Class 6. Nangli Hindi porhe thek ma? Hindi master komat lo? Porno sir. Kopi apotlo Porno sir nanglitum aphan Hindi nangthan thedet ma? Nangthan un-e. Alangli school ahem pen kedo helopik ma? Tebokpik. Naran lo kedo ke? School arong bong ma, dei? Ante kopi apotlo la nanglitum aphan lo kethan aphan apor nangkipi peda school hem vangvedet titi ma? Dak alangli school along kedo apor dingpikpik ma, ma damdapikpik ma? Damdapik dei. Sir kevangve ne sir do ma do? Komat sir lo kevangve dei? Porno sir dei. Porno, Porno Chetri. Ya, than abang, Porno Bahadur Chetri. Alangli dak lo nangchethan thepin pusi student atum pen lamthe tame nangthandunlo, lasi nanglitum labangso aphuthak KSA atum pen pisi pupon. Labangso dak pen ingsai nangpo laso a-master Porno Bahadur Chetri. Hadak school tinta, classroom tinta lut-etlo itum class 6, 7, 8. Bonsitame hala students atum consonant ta thekthe, vowels ta thekthe, hala Hindi a-numbers ta thekthe. An lapu pulote itum abong ta do-i dak, isomar ta do-i. Idon rap angse lo dak do rong isi. Di Karbi akhei isi ta dolo dak, mix ta dolo students pulote. An ason atum aphan kethan meme vangpo dak, answer pichot damchot explain plepin pulote lake master kalilo pusi pudampo. Anke explain avepinsi dak school vang pulote lake nangkejui ason mandetpo, osomar aphan pine drawing a-system si paklang ronglo di. Anon abangke laso master an jongsi lapu klembomlang pulote lake a-master a-post ta ingthan nangpo. Itum Karbi atum ta kethek dolang lason Hindi kethan thek abang do. An hala Karbi aphan le pek rong asonte. Itum an ke chingki jom te thek-i pulo, chikroidetji pulo. Ajat aphan apot chance pi-un nangnelo ma pusi neli ahin pen.